Nagustuhan niyo yan? Yung ganito. Tam-tam. Sobra na yan, ha? Kala nyo, ha? Kala High nyo. five! High five! High five. High five! High five! High five! Kay Mami. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Oy, beautiful eyes. Ah, putos na yan. Buubuhan na naman. Wag mo ano yun ng high five. Makakabitaw. Oo. Kaya ayaw makipag high five sa iyo.